Borbheta Golaghat District along Kido, Dolamara Mini Primary Health Center Asahem, Dolamara Men Pangchualong, Nang Tereksi, Kedamtang Jangmipo Nipai Thomkep Arni, EM Konsing Rong Piarireng Pen, Kangpupon. Kedamtang Ningkan Pokep sose aprang pen Dolamara arat atum kilometer pho sose Borbheta an se kachelang dam jiaphan dam nanglo. Bontala haya kisung council ke chari lapen health and family department atum chini si Dolamara arlok aphan Ningkan kep aprang abarim EM roton ingti se kachelang hem nang kimlo. Halabang sopor ahut karbiang long arlo ok chumpran atum kijum pura jok kikimtang ahem ansitami CRPF atum si cherai detlo. Seta non karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Ronghang Mon Samakan kabor ipon along forest board chairman MAC Richard Tokbi seta pacheton dun si Dolamara arlok aphan bangso MPHC pini ani an nang terek longlo. MAC Richard Tokbi pen lam theke jai pon ahut se kelang asta patum an aphan Dolamara arat atum kanghon hinangji lapen kachelap chitodun nangji pusi lam the pachini pon. Halatumafan itum kanghon itum ladak I attitude down to earth pen kachipa bipen kither ke hapali doktor atumfan kachipa bipen itum tam keklem polanzi munit chor latumta keklem ke dam do along lason atum do adim do patient ke pon kelong ke thok biji ki pilong the hota a doctor han se kar de thuli ke thing yes a nurse la kali de bansi Botame itum alam tumka duty lo ke claim ponanzi ka both side so akating hon abang abundant of love abang pachikat ni hala so bang akinan sort do itu Dolamara arat itu patlang do EM Konsing Rong Pi lam theke jai pon ahut bangso a hospital nang katerek ji aphan nilitum MAC Richard Tokbi pen DC barim mukul saikia aphan kachuningri aphoi dopiklo non alang litung karbiang long autonomous council principal secretary mandet ansi bangso sai kichun puta lam the than pon ende ke MPHC hai bangso hospital ke MPHC bed MPHC puta bed abe koi phisi tame dagmen ditum body pon bompo upgrade je ban apen ke non dak army tum ki ote kang hem do si all ason hai dabang itu mane dak bed thedi male ward and female ward bang kam hoy kon mansil dum bori tapi ke da doctor indota bang elo non kisuman facilities non prabjin ben itum staff dak diput po da rada pan anso se ratum ali ke palong dum bori so ambulance services bang dak kabya judi pilo so ambulance service do pom da di itum to kono we have already noted that there will be an ambulance service here very soon and all the facilities related to MPHC will be immediately done. Illegal appointment aputhak nange thando na tengke nilitum council a procedure teng pensi claim ponlo jongsi surihini ra cresir cap ahut pensi alang litum nang thando na sonte nilitum hula so ahut si ingsai phiji apot lupusi lamthe nang voidun non ama Dolamara along OPD immunization osomar amahang ke pathek avarsai si do chotlang lapen doctor topu ronghang si duty wang poputa birta riptun long Piniamaya long aluhiaman pen EM Konsing Rongpi Forest Board Chairman MEC Richard Tokbi Joint Director Borsing Rongpi ACF Prohalat Pro VDC Chairman Sarkoi Rongphar Dr. Jonasing Ronghang Dhoniram Rongphar OC Laskar Ahmed Dolamara Town Chairman Mongol Singh Teranglapen Medical Staff Anparta Radatum Chitongdun Dolamara pen Arjison Rongphar Carving Long Live